Incwadi kaLuka isahluko sesibini iyafundeka. Ke kaloku kwathi ngaloo mihla kwaphuma ummiselo kuKesari Awugusto othi malibhalwe encwadini yomlibo wokuzalwa lonke elimiweyo. Olo lubhalo lolwalokuqala akubona ukuba uKhiriniyo oyirhuluneli yeSiriya babesithi bonke baye kubhalwa athi elowo aye kowamakowabo umzi. Wenyuka ke noYosefu evela kwelaseGalili kumzi oyiNazaretha waya kwelakwayuda umzi kaDavide ekuthiwa yiBhetelehem ngenxa yokuba ebengowendlu kaDavide ongoyimizalwane yakhe, esiya kubhalwa enoMariya umfazi lowo wayemganelwe sele khulelwe. Ke kaloku kwathi xa bekhona yazaliseka imihla yokuba azale, wamzala unyana wakhe wamazibulo, wamsongela eziqhiyeni, wamlalisa emkhumbini westali ngenxa enokuba bebengenandawo endlwini yabahambi, kwaye kukho abalusi kwakwelozwe behlala ezindlini belinde ubusuku imihlambi yabo. Babona ngesithunywa senkosi simi phezu kwabo, bathi nobuqaqawuli benkosi bebengezelela ngenxa zonke. Basuka boyika ngokoyiko olukhulu. Isithunywa eso sathi kubo, musanokoyika, kuba yabonani, ndinishumayeza iindaba ezilungileyo zovuyo olukhulu oluya kuba kubo bonke abantu, ngokuba nizalelwe namhlanje emzini kaDavide umsindisi onguKristu iNkosi. Nantsi ke into eyaba ngumqondiso kuni. Nofumana lusana lusongelwe eziqhiyeni, lulele emkhumbini westali. Kwabakho ngesiquphe ndawonye nesithunywa eso inkitha yomkhosi wasemazulwini idumisa uThixo isithi, uzuko kuThixo enyangweni, uxolo emhlabeni, inkolelo ebantwini. Kwathi ke zakumka kuba izithunywa zisiya emazulwini, abantu abo abalusi bathi omnye komnye, masesihamba sisiya eBhetelehem apho soyibona le nto ihlileyo esiyazisiweyo yinkosi. Beza ngobungxamo bamfumana uMariya kwanoYosefu nalo usana lulele emkhumbini westali. Bathi ke bakubona balibhengeza ilizwi elo lithethwe kubo ngaye lo mntwana. Bathi bonke abo bevayo bamangaliswa zezo zinto zibe zithethwe ngabo abelusi. Wayeke noMariya ezicina zonke ezi zinto eziguqaguqula entliziyweni yakhe. Babuya abalusi bamzukisa bemdumisa uThixo ngenxa yezo zonke ezo zinto babezivile nababezibonile njengoko kwabe kuthethiwe kubo. Xeshikweni ke zizalisekile iintsuku ezisibhozo zokuba umntwana oluswe wathiwa igama elinguYesu. Elo balithiywe sisithunywa sezulu engekamithwa nokumithwa umntwana. Xeshikweni ke zizalisekile iintsuku zokuhlanjululwa kwabo ngokomthetho kaMoses, benyuka naye baya eYerusalem ukuba bammise phambi kwenkosi njengoko kubhaliweyo emthethweni wenkosi, kwathiwa, yonke into eliduna evula esizalo ize kuthiwe ingcwele enkosini, nokuba benze idini njengoko kutshiwoyo emthethweni wenkosi ukuthi isibini samahobe nokuba ngamagobo amabini amavukudu. Kwaye kukho ke umntu eYerusalem ogama linguSimoni, waye lo mntu elilungisa, emoyika uThixo, elinde intuthuzelo kaSirayeli. Waye noMoya Oyingcwele iphezu kwakhe. Wayehlatyelwe nguMoya Oyingcwele ukuba akayi kubona kufa engekamboni uKristu weNkosi. Weza ngaye uMoya etempileni, kwathi ekumngeniseni kwabo abazali umntwana uYesu ukuba bamenzele ngokwesiko lomthetho. Yena wamamkela ezingalweni zakhe, wambonga uThixo wathi, uyamndulula ngoku umkhonzi wakho enoxolo, mnini nto zonke, ngokwelizwi lakho, ngokuba amehlo am alubonile usindiso lwakho, olulungiselelwe ebusweni bazo zonke izizwe, isikhanyiso sokutyhilela iintlanga, uzuko lwabantu bakho amaSirayeli.